Kuki militant singna Maitei Khun singda Nongmai Kapsinba Yummai Thabana Chingba Chatharakpadagi Manipurda Thokliba Kangluki Irang asiga mari leinana ngasi Manipurgi Khungang Chani henbadagi mioi lising kayana Moirangi Torbung Fauba Santigi Khongchat Chatuna Miyamgi Mifam ama pangthokadoriba aduda Saruk yarunabagidama Kakchingdagisu Langsai Thounagi member singna Kakching Lamkhaidagi Santigi oiba gari ki khongchat ama lamthanaba hotnabada Kakching district police na Kakchingda Kakching Lamkhaida thatuna Thingkhre Tampaki district singda ngarangdagi curfew thamjinkiba maramna mamangda amukta thokidriba maungda Kakching police na Kakching bazar thongkhong amadi Kakching khongnang mari pangbada yotli tingkhang tingduna atingba piki adum oinamak Langsai Thounagi masing yamlaba member sing aduna Kakchinggi tongan ba lerak khulaktagi faudok faujin dauduna kairak damda faudoktuna segmaijin fauraga moirang amadi torbung tamna chatki rally aduda khongjang loisingna Manipur ima lebak na yaifare long live Manipur haiba kholau kayasu lauki long live Manipur Manipur ki tongan mafamdagi lakpa youthsingna moirang amadi turbungda yawraba matung mifam pangthokna tongan ba warep kaya logani haiba aduda mafam aduda saruk yarunabagidmakta Kakching district ki Langsai Thouna gi masing yamlaba youthsingna mafam adu yawna gari masada rally shanti oiba rally ma chatuna mafam aduda meeting yarunabagidmak Kakching Lamkhaidagi lamthaduna zatnanaba honarappa matamda Kakching district police ki akanba section thoranga loinana makhoi sing adubo yamna kanna ngasi leibaki oiba curfew leba maramna mafam asida mi punba yadaba leiba maramna chattanaba yamna kanna thingki amasung mafam adudagi chalhandana makhoi sing ado halalaki amadi Kakching district ki tongan ba lerak sing amadi hoi thong mehada leiriba tongan mafam singda bab wire sing Tingduna mi satnaba yamna kanna honakhe adumapu tungda Langsai Thounagi masing yamlaba jutsingna Kakching gi tongan ba leirak sing tongan ba mafam sing fauduna chatlaba matung hojek Langsai Thounagi member sing moirang amadi torbung gi damak khongsan khai paudam jariba rabi takhelambam Kakching